Хириял магӀарулал. Бокьун буго жакъа къоялдаги Украиналда унеб бугеб хасаб рагъулаб къеркьеялда, бахӀарчилъиялда фашисталгун къеркьолел ругел нилъер гӀолилазе талихӀги, сахлъиги, халатаб гӀумруги гьаризе. Камугеги хъизамалъе рос, эмен, вац, вас. Аллагьас киналго лъикӀ руссаги рокъоре, хабар лъикӀаб рагӀаги. Амин. Рагъул балагь тӀаса босе, я хирияб Аллагь. Рагъдав ругел васал берцинго рокъоре раче, я РахӀман. Амин. Хириял магӀарулал, гьанже нижеца нужеда бихьизабила «Егун макьу гьечӀо магӀарулалъе» абураб инсценировка. 1980-абилел саназда Афгъанистаналъул рагъда ТӀелекьа вас МухӀаммад-ХӀажица гӀахьаллъи гьабуна. Гьев гьениб Аллагьасе къадарги щун нилъедаса батӀалъана. Гьебго росулъа Биасланов МухӀаммадица гьесде гьабураб «Афгъанистан» абураб поэма хъвана. Гьеб поэма босана жакъа нижеца нужеда бихьизабизе бугеб гьеб сценировкалъул кьочӀое. Жакъа къоялдаги гьеб поэма ккола къваридаб саринлъун. Дунги йиго, эбел, рагъда вас чӀварай, чӀегӀераб кагътица керен бухӀарай. БахӀарав гьавичӀев, лугбал цӀубачӀев, цӀулал ящикалъув босун вачӀа. Егун макьу гьечӀо магӀарулалъе. Афганистаналда рагъда вуго вас. Ургъалица керен кваналеб буго, каранда жаниб ракӀ гӀодулеб буго. Кибалиго дуба рикӀкӀада бугеб, рагъул гъугъаялъай гъугъ гьаюн йиго. Афганистаналда щибаб сордоялъ сабру хварай эбел пикрабалъ йиго. Гьикъула вас гьасде карандеги къан. Кидадай, дир дарман, мун тӀадвуссинев? Васас жаваб кьола. МоцӀ хутӀун бугин, хирияй дир эбел, гьабе дуца яхӀ. Кида гьеб моцӀ унеб, беразул канлъи? Ина, эбел, ина, мун хӀалакунге. Унго, бихьиладай мун вачӀараб къо. ЦӀакъ бачӀина, эбел, ургъел гьабуге. Росулъ тӀадран инел бертаби руго. БахӀаразе талихӀ гьарула дица. Дуе бертадеги дун хӀадур йиго. Лъала, эбел, лъала, сахлъи кьейги дуй. Эбел сардилъ васгун гаргали йиго. Гирун-гирун унеб магӀуги бацӀцӀун, цӀваби борхалъуда паркъолел руго, пакъир сон рогьалилъ гьужун букӀани. Афганистаназул кьурул сирталда ТӀелекьа вас вуго дида вецӀулев. ЦӀумаз бусен лъураб борхалъиялда босулеб буго рухӀ магӀаруласул. Хвалда цебе гьесул, ой, берзукь сверана, ой, сабурай эбелги, ой, эбел, инсул гьумерги, ой. Гьавураб росуги, гьудулзабиги, гьитӀинал вацалги, мадугьалалъиги. Гьавураб росуги, гьудулзабиги, гьитӀинал вацалги, мадугьалалъиги. чияс хӀетӀе чӀечӀей кьурги кьо. Дица къо борхана, мунги къулуги, къавулъи жаназа вачӀараб мехалъ. Гьардарайда хӀалай, ой, хӀикматай эбел, ой, гьарула угьдуге хирияй, дун вахъунаро, огь, эбел. Абурай дуцаги гӀайиб гьабуге, гьарунин гӀажалалъ кӀиялаго ратӀа. Абурай дуцаги гӀайиб гьабуге, гьаруна гӀажалалъ кӀиялго ратӀа. ТӀоцебе сценаялда гьаб поэмаялъул бутӀа ахӀана «Ансадерил булбул», Россиялъул культураялъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан, Дагъистаналъул халкъияй артистка ПатӀимат Магаевалъ. Дир ракьалда кьалда гӀадан холаро, хваразул цӀар лъола цӀи гьаруразда. Ва рижула васал, меседил гӀадал, инсул жигар щварал, жеги щулиял. Балагьеха, кӀудияй, гӀолев вуго нилъер МухӀаммад-хӀажияв. Машааллагь, машааллагь. Гьеб бугоха нилъер рохел, хизамалъул талихӀ. Эбелги эменги рекъон хьихьаги Аллагьас. Вай, эбелалъул. Лъималазул релъи камунгеги цониги рокъоса. Кир рехун ананиги, инсул рокъоре нух битӀун рачӀаги. Амин. Азарго вас гьавеги щибаб соналъ магӀарул росабалъ. Щибаб гӀолилав рикӀкӀун мусудуги гьареги. Гьезулго наслабилъун гӀадат-гӀамал куцазе. КӀудиго кӀудаабил камун рукъ хутӀугеги. Амин, я Аллагь, амин, я Аллагь, амин, я Аллагь. Ай, эбелалъул месед. РачӀа нилъ магӀарулал, магӀаруллъи бокьизе, магӀарул ракьалдехун рокьи цӀикӀкӀинабизе, цӀикӀкӀарал гӀадамазул гӀакълуялъухъ гӀенеккун, гӀумруялъул нухдасан доз малъухъе хьвадизе. РачӀа нилъ магӀарулал, магӀарул мацӀ бокьизе, магӀарул тӀалъиялъул тӀолго къисмат бицараб, тӀаде къулун кинидахъ улбуз нилъее ахӀараб, авар мацӀ кӀочене тун, чияр мацӀалъ кӀалъаге. РачӀа нилъ магӀарулал, магӀарул тарих кквезе, умумуз нилъее тараб, нилъелдаса чӀухӀараб, хӀинкъи лъачӀел къвакӀарал, къуркьизаризе кӀвечӀел гьел умумузул цӀарал цоцахъе кьун цӀунизин. РачӀа нилъ магӀарулал, гӀакълу цебеккезабун, цолъун, гъункун рукӀине, цохӀо хъизан гӀадинан. Чанги гучал миллатал руго Дагъистаналда, дозул къисмат гӀеларищ гӀакълу бугез босизе? Дир хириял магӀарулал. Жакъа гьаб данделъиги хӀалае ккун, дие рес щвана нуж рихьизеги, нужееги рес щвана дун рихьизеги. ГӀемер мех бан букӀана Шамильский районалде щвечӀого, нуж рихьичӀого. Дица абилаан, цо кӀиго рагӀи, гӀемер халатги гьабиларо, гьалмагъзаби. Гьале гьадинал данделъаби цӀикӀкӀайги, магӀарулазда гьоркьо гьудуллъи цӀикӀкӀине, магӀарул мацӀ берцинго бицине кӀоченчӀого, гьанчи гӀадин кӀочен толеб буго лъималаз, лъималазги гьеб кӀочен течӀо букӀине. ГӀемерлъаги, чӀахъаги магӀарулал, чӀахъаги магӀарул мацӀ, кьеги нужее сахлъи, тайги нуж рохун, хириял магӀарулал, нилъеда рагъ бихьугеги, нилъеда къварилъи лъагеги. Гьаб Афганистаналда чӀварав вас МухӀаммад-ХӀажил гӀадина къисмат лъиениги, киданиги бихьизе хъван батугеги, кинай йикӀаниги эбелалда. Гьеб кечӀин абизе абун мекъи ккела. Гьеб поэмаялдаса гьеб кисек дихъе щвана цебего, ункъоялда чан абили соналъ, 49-ли, 48-ли соназ. Дида батана гьеб газеталда МухӀаммад Биаслановас хъван. Балагьана дица гьелъие макъамги. Огь, дида бихьанщинаб къо, гьеб ахӀизе кӀоларого. ГӀодун гуронани репетиция гьабизе кӀоларого. БукӀанигин кутакалда ракӀи захӀмалъун, дирги вас вуги, эбел дунги йикӀун, кӀвечӀо дида гьеб ахӀичӀо тезе. Гьелеб гьанчилъизегӀан буго гьеб кечӀ ахӀулеб, буго гьеб рагӀулеб магӀарулазда. Кидаго рукӀин кколаро кучӀдул рохарал, аваданал, цо-цонигин гьадинал жалги ахӀун, ракӀалде щвезе ккола нилъеда хваралги аралги гӀадамал, гьел кидаго рекӀелъ хутӀизе ккола. Нужее сахлъи кьеги, нахъо-нахъоги дунгун дандчӀвазе, нужгун дандчӀвазе диеги. Баркалла нужее гӀенеккаралъухъ. Сахлъи кьеги, Аллагь. Къабул гьабе, ПатӀимат, гьитӀинабго сайигъат. Гьаб тӀегь гӀадин тӀегьайги дур гӀумру. Баркалла, баркалла. Ассалам гӀалайкум, мугӀрузул тӀалъи! Ассалам гӀалайкум, дир магӀарулал! Ассалам гӀалайкум, гӀаданлъи тӀокӀал, рихьизе хьул лъурал дир пишацоял! Ассалам гӀалайкум, хириял магӀарулал! РакӀ-ракӀалъ баркула дица нужеда гьаб жакъасеб берцинаб цолъи, нилъер аваразул руцӀцӀен. Таги нилъ магӀарулал кидаго гьадин. КӀочон теги нилъеда рагъ кьалин абураб рагӀи. Руссаги нилъер гӀолилал, васал, вацал, росаби, умумул. Украиналдаса цо бутӀруласа рас камичӀого. Къабул гьабе ЦӀумада районалъул къокъа. Гьанчи гьитӀинабго программагун нужеда цебе бахъулеб буго ЦӀумада район. Дица рагӀи кьолеб буго дунгун цадахъ рачӀарал шагӀирзаби гӀемераб бакӀ нижер ЦӀумада район. РагӀи кьола гьабсагӀат шагӀирзабазеги. Салам алейкум, пишацоял, мугӀалимзаби! Лерил дица къимат цӀурал, къимат гьабичӀел. Гъоб борхатуда мугӀалим вахизавичӀо. Лерил дица абун букӀанаха, жеги вукӀичӀеб тӀасуда вукӀизе кколин мугӀалим. Къимат гьабичӀо. ГьабичӀониги, нилъеца эбел-инсуца малъичӀебги малъана лъималазе. РухӀги цӀуна, жанги цӀуна, канлъиги цӀуна, сахлъиги цӀуна. 48 гӀасру цӀуна школалъе, лъай-кьеялъе. Херлъараб мехалъ тезе ккола. ГӀарац хиялъ херлъиги кӀочон бегьуларо, дун нахъана. Дур инсул кколадан. Огь, дир инсул кули кочӀол гъанцӀито. Колхозалъ биххараб, дица гӀуцӀараб. Мискинав инсуе имамас цӀураб. Ирсалъе дир щвараб баракатаб ракь. Огь, машаллагь, букӀунеб сахлъи кколада. Хъабахъ, Гени, чӀахъаги Шамил район, чӀахъаги магӀарулал, чӀахъаги магӀарул мацӀ. Баркалла. Ассаламу алейкум, дир магӀарул миллат. Ассаламу алейкум, дир хириял магӀарулал. Жакъа нилъ гьани данделъун руго. Киналго магӀарул мацӀги, магӀаруллъиги, магӀарул гӀадатги бокьулеб халкъ. Гьазда магӀарул мацӀ кӀоченизабизе кидаго кӀоларо. Амма нилъ ракӀариялъул мурад ккола кинабго гьанир рачӀичӀезда магӀарул мацӀги, магӀарул гӀадатги малъизе нилъеца нух бати. ТӀоцебе дие бокьун буго гьани гьаб гӀуцӀиялъул бетӀер Баху Шамиловналъе кьезе кӀудияб баркала. Гьеб гӀуцӀиялда гьоркьоб ккечӀезда лъаларо гьезул къимат, гьелъул къимат. Гьелъул ахӀиялда гъоркь гьеги къабул гьаюн, гьадинаб магӀарулазе маданият гӀуцӀиялъухъ Шамил районалъул Кинабго жамагӀате бокьун буго цалиги рохелги гьаризе. Нилъ магӀарулал руго, милъун унел руго, загӀиплъулел руго, гӀодор кколел руго. БахӀарзал абураб цӀар хутӀун буго. ТӀокӀаб нижер жо нилъер хутӀараб гьечӀилан кколеб буго дида гьанже. Гьаб глобализация абураб кӀудияб программаялъ гьечӀи рачун унел руго, кир рачун унел ругел лъаларого руго. ТӀоцебе гьанже рачӀунеб цо интересаб случай бицила. Гьолокь абун росо абун хъвазе кколеб бакӀалда, Голотли абун хъван. Гьел рагӀул магӀна бичӀчӀичӀел цо-цо магӀарулал гьаниса тарадарал росезан рехедав руго, дорегун нахърусун руго. Гьаб жамагӀаталда дица гьарила тӀаси нахъе-нахъе дандулелъул росо рагӀалда Гьолокь абун росо хъвазе, Голотли хъвачӀого. Гьанже, гьудулзаби, дица цо щоманиго кечӀги цӀалила нужее. Нилъ магӀарулал, цо кечӀ цӀализе буго «Ода Дагъистан» абун. Цоги цӀализе буго «Дагъистан» абун, лъабабилеб «МагӀарулал щал кколел» абун. ЦӀакъго халат вахъарал чӀезе гьавеха, дун вуго тарихияв педагог. Хеларавиялъе вахъарав гӀолохъанав шагӀир. Гьанже кин бугониги гьале цӀалабго нужее «Ода дир Дагъистан». Бице жо гӀемераб буго, заман гьечӀолелъ данде къан бацулеб буго. Оде, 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 мун дир Дагъистан, жакъа одичӀев мун кида одилеб? Гьал дур васалазде божил гьечӀеб замана бачӀидал, оде, Дагъистан. Расулил рукӀана лъикӀал рагӀаби, божизе бегьулин гьаб дир халкъалда. Жакъа гьеб божилъи тӀагӀараб мехалъ, одичӀеб Дагъистан кида одилеб? Дагъистан, дулъ цебе букӀараб, букӀинчӀеб квешлъи кисада бачӀараб гьаб заманалда? Бечелъигун хъантӀи ва къарумлъиги биценелъицин гьечӀин Дагъистаналъул. Нилъее ирсалъе тараб бахӀарчилъи, гьунар кибе тӀагӀарал, кире дур арал? Бищун умумуца какун букӀараб божилъи гьечӀо, гьечӀолъи щай дулъ бижараб? Бахъе хвалчен къватӀиб, дагъистаниял, нилъеда рекъечӀел квешал пишаби, гьелъ къотӀ-къотӀунги ран тӀагӀинаризе, тӀокӀалъ жал кидаго раккуларедухъ. Камун гьеб божилъи тӀадбуссинедухъ, тӀутӀул къотӀ-къотӀун рай къадарал ишал, къадру борхалъуде бахинабизе, Дагъистан хадуса гӀодулгудизе. Гьанже цӀализе буго «Дагъистан» абураб. Дагъистан, дур гьунарал лъица рагӀизарурал? Мун гьадинаб бакӀ букӀин дуниялда кин лъараб? Баян щвезе бокьарал ракке нуж тарихалда, гьелъ лъела киназего кинабщиналъул баян. Дун гьениве вахъидал, хал-шал гьабун вихьидал, гьадинаб баян буго дида гьаниб батулеб. Дур лебалав васазул, хвалчабазул паркъиялъ, гӀодобе тӀураб биялъ рагӀизабун бугин мун. ВатӀан хириял васаз биялъ хъвараб дур тарих лъачӀого рес букӀунищ дуниялалда халкъалда? Гуржиялъ чабхъен гьабун, бодул церебахъабаца лекӀилана ахӀдезе тӀамуна дол гуржиял. Надир-шагьги ахӀдарав, гьал васал дие кьуни, кинабго дир улка-ракь, Дагъистан, дуе кьелин. Хадуб имамзабаца гьезул бегӀерал хучдуз дуниялалда тӀадеги рагӀизабунин дур цӀар. Росал чӀварал лъудбуца росасул ретӀел ретӀун, кодор ккурал хвалчабаз тӀадегӀан гьабунин мун. Хвалчадул заман индал, рокьи ккарал гӀашикъаз тӀармида кечӀги ахӀун хӀаран гьабунин дуниял. Рокьи ккаразул къисмат мекъи кколеб бихьидал, бертабетаги ахӀун, байбихьидал гьел чӀвазе. Хвалченалъул бакӀалда пероги кодоб босун, ХӀамзати Расулица цӀвабзазда хъванин дур цӀар. Гьаб цӀияб заманалда дур лебалав васалца дуниялалъул ургазда хъван толеб бугин дур цӀар. Дандиясул мугъзал гьод ургуялда цузабун, лезгинка кьурди гьабун, унел ругин церехун. БахӀарчияв васаца рокьи ккарагун цадахъ рагӀизе гьабунин мун гьаб дуниял ракьалда. Гьале гьаб кечӀ ахиралда абурабго, жакъаги нилъер Олимпиадалда Парижалда кӀиго цо чемпион вахъун вуго Рамазанов МухӀаммад, 86 килограммалда, 86 килограммалда. Гьанже жакъа цоги вахъизеги вуго Таждинов АхӀмад. Шамил районалдасаги вахъун вуго серебряный призёр. Гьедин церехун вуго, гьедин церехун инзе Нилъее къуватги, гӀакълуги, гӀумбацӀа гьелелъи бахӀарчилиги кьеги гьабе. Цали рохел киназего. Ассаламу гӀалайкум, дир гӀагараб ЦӀумада! ЦӀумал борхалъиялда роржун араб дир улка. Умумузул гӀадатги, гӀаданлъиялъул рахъги, къиматго къадруялда цӀунараб дир ЦӀумада. Олимпиадаялъул чемпионал рахъара, лебала васалазул ватӀан буго ЦӀумада. Европа, Америка, Англия, Япония хагазе гьарун тараб район буго ЦӀумада. Ккаралъул къо борхулел, каранда ракӀ къвакӀарал, кьварарал васалазул ункъракь буго ЦӀумада. ВатӀанияб рагъда тушманги къезе гьавун, герой жанив вахъарал район буго ЦӀумада. Борхалъуда боржунел цӀудул цӀодорлъи бугеб, бецӀа-рохьу тирулел гъалбацӀил кьвари бугеб, къойил гьареги, васал, ЦӀумада районалда, дуниялалъул рингазда бергьенлъаби росизе. Гьал шагӀирзаби риччан танани къоялъги гьазие бокьула гъол кучӀдул жодор кинабниги жо бицизе. Дава нилъеца кечӀ ахӀизе буго. Биччанте МухӀаммадин абураб. Гьан биччанте МухӀаммад цо щобил макъан, щобалги гӀоралги гӀенеккуледухъ. Гьа гӀодизабе пан дур дир рекӀел гьудул, гьелъ гуреб чучинчӀо дир черхалъул хӀал. Чанги бакетазда гӀакарлъарав дун, гӀемерал уперал рагӀарал дида. Амма гьудулзаби, гьаб нилъер сери, сундухъго ракьалда кьеларо дица. Гьакьеги гӀаламалъул тӀолго халкъазе, гьенилъер гӀадаб рекӀей рагьиги цӀаги, гьенилъер умумуца ирсалъе тараб яхӀги ламусги ва гӀаданлъиги. Гьадида гьеб бихьана кисаго кибго, гьакини таралдасан лъай щваралдасан. Ва дир гӀумруялъул аслияб мурад, аза-азар соназ гьеб цӀунеб буго. Биччанте МухӀаммад цо щобил макъан, щобалги гӀоралги гӀенеккуледухъ. ГӀодизабе пан дур дир рекӀел гьудул, гьелъ гуреб чучинчӀин дир черхалъул хӀал. Ассалам гӀалайкум, гӀагарал мугӀрул, зодил борхалъуда мугӀрузул улка. Ассалам гӀалайкум, магӀарул миллат, миллаталъул чӀухӀи, мугӀалимзаби. Дун Сасикь школаялъул ункъабилеб классалъул цӀалдохъан Киличева Амина. 2024-абилеб сон лъазабун буго хъизаналъул сонлъун. Баркула киназдаго гьаб сон. ХутӀаги кидаго хъизанго цадахъ. Васал гӀезарун, ясал гӀезарун, рагъ-кьал рикӀадарун гьезул бертабалъ, рохалида тайги тӀолго хъизанал. Дица тӀаса бищана дир районалъул гьайбатай шагӀир Заира Тажудиновалъул шигӀру «Эбел». Эбел, мун ракьалда бокьулеб канлъи, каранда цӀунила цӀорон инегӀан. Эбел, мун гӀумрудул гӀедераб ралъад, гӀодой чӀун къела къечи буссунегӀан. Эбел гӀадаб жавгьар дида бихьичӀо, жиндир нуралъ зобал гвангъизабулеб. Гьелъул гӀадаб хинлъи тӀадвугес кьечӀо, жиндир цӀелъ дуниял биинабулеб. Эбел! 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 ракьалда дие дудаса хирияб щибниги гьечӀо. Эбел, эбел, эбел! ГӀазизай эбел, тӀанчӀазул гӀузрабаз херлъулей эбел. Эбел, берзул канлъи, каранзул бухӀи, лъукъараб рекӀелъа берулеб магӀу. Эбел, дир хирияй, эбел, хӀасратай, къаникъе инегӀан дун дуй налъулай. Эбел, дир хирияй, эбел, хӀасратай, къаникъе инегӀан дун дуй налъулай. Эбел, мун ракьалда бокьулеб канлъи, бокьулеб канлъи. Каранда цӀунила цӀорон инегӀан, цӀорон инегӀан. Эбел, мун гӀумрудул гӀедераб ралъад, гӀедераб ралъад. ГӀодой чӀун гьекъела къеч бусинегӀан, къеч бусинегӀан. Эбел, берзул канлъи, каранзул бухӀи, каранзул бухӀи. Лъукъараб рекӀелъа берулеб магӀу, берулеб магӀу. Эбел, дир хирияй, эбел, хӀасратай, эбел, хӀасратай. Къаникье инегӀан дун дуй налъулай, дун дуй налъулай. Эбел гӀадаб жавгьар дида бихьичӀо, дида бихьичӀо. Жиндир нуралъ зобал гвангъизарулеб, гвангъизарулеб. Гьелъул гӀадаб хинлъи тӀад вугес кьечӀо, тӀад вугес кьечӀо. Жиндир цӀаялъ дуниял биинабулеб, биинабулеб. Эбел, берзул канлъи, каранзул бухӀи, каранзул бухӀи. Лъукъараб рекӀелъа берулеб магӀу, берулеб магӀу. Эбел, дир хирияй, эбел, хӀасратай, эбел, хӀасратай. Къаникье инегӀан дун дуй налъулай, дун дуй налъулай. Эбел, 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 ракьалда дие, ракьалда дие дудаса хирияб щибниги гьечӀо, щибниги гьечӀо. Эбел, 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 гӀазизай эбел, гӀазизай эбел. ТӀанчӀазул гӀузрабаз херлъулей эбел, херлъулей эбел. Караназул бухӀи, караназул бухӀи. Лъукъараб рекӀелъа берулеб магӀу, берулеб магӀу. Эбел дир хирияй, эбел хӀасратай, эбел хӀасратай. Къаникье инегӀан дун дуйналъулай, дун дуйналъулай. Гьалмагъзаби, гӀайиб гьабуге, цо дагьаб заман нижеца цӀикӀкӀун бахъана. Ниж цӀумадисел руго, рачӀинеги рачӀуларел, цо гьоркьо цере гурони рачӀараб мехалъ чӀезеги кӀоларел. Программалда нижер жеги йиго нахъойги Мадина МухӀаммадоваги, гӀолохъанал нижер кочӀохъаби, Загьидат МухӀаммадшариповаги. Бокьани хаду конкурс ккун хаду, гьел нилъеца хаду риччала ахӀизе. Ахиралдаги дие абизе бокьун буго, дица дир ракьалъе, Дагъистаналъе ракълилаб гӀумругун рекъел гьарула. Рохел, аваданлъи, талихӀаб яшав дагъистаниязе дица гьарула. ГӀаданлъи гӀарцуца гуро борцунеб, хӀакимлъи гуро ракӀбахъилеб жо. ХӀаким ва бечедав, мискингун пакъир Аллагьасда цере ращалъулелин. ГӀаданлъи, гьуинлъи, цолъи гьарула, гьудуллъи гьарула савук кколареб, ботӀрол расал рикӀкӀун гӀумру гьарула, гӀумру берцинлъизе сахлъи гьарула. Кинабго ракьалде ракьулъе уна, бахӀарзазул цӀарал хутӀила даим, ТӀадегӀанав Аллагь, дур цӀобалъул духъ Дагъистаналда тӀад кидаго цӀуне. Баркалла, чӀахъаги магӀарулал! ГӀалимзабазул улка, Шамил районалъул ракь, боркьараб салам босе гӀахьвалазул рахъалъан. Хадубги нижер салам данделъаралщиназе, дица нужее гьарула талихӀ, рохел ва сахлъи. Авар калам гӀуцӀулел гьал гӀуцӀарухъабазе кидагосеб сахлъи дица гьезие гьарула. Хаду-хадур гьадинал тадбирал гьаризеги Баху Шамиловна дуй дица сахлъи гьарула. РорчӀами, Шамил районалъул жамагӀат, рорчӀами, хириял магӀарулал, бачӀараб къоги батаги нилъее баракатаб. Рагъул кьалул хабар нилъее дагьлъараб. Кидаго нилъеда рагӀунгеги рохалил гурони хабарал. Ассаламу гӀалайкум, Шамилил район! Ассаламу гӀалайкум, хирияб тӀалъи! Тарих хвезе биччан учузлъичӀеб халкъ! Ассаламу гӀалайкум, диналъул агьлу! 11 устар жанив вахъарав, тӀатинчӀезул къадар жеги гӀемерал, гӀулумал рахъарал, гӀелму бацӀцӀадал. Ассаламу гӀалайкум, Шамилил район! Меседил нур гӀадал гӀалимзабаца, гӀелмудул тӀегь гӀадал шайихзабаца, щаклъи гьечӀеб баркат жаниб рещтӀараб, Шамил район, босе урхъараб салам. ГӀакълу-лъай бергьарал херал харабаз, тарих хвезе биччан учузлъичӀеб халкъ, хвел гьечӀеб Шамилил диналъул байрахъ борхатго ккун бугеб камилаб наслу. Къуръан-хӀадисалъул тӀалаб рехичӀел, тӀалъиялда гьечӀеб гьайбатаб миллат, гьудул-гьалмагъасул жахӀда бергьараб, бахьи-къосал гьечӀеб чӀухӀараб миллат. Исана нилъеца кӀодо гьабулеб буго хъизаналъул сон. Гьелда бан цо кӀиго мухъ кочӀолги абила. Дир хъизан, дир хъала, дир гӀумрудул лъалкӀ. ЛъикӀабги квешабги къулчӀизе кколеб. Киниги, БетӀергьан, гьарула дуда, квешабги къинабун, лъикӀлъи кьейилан. Щибаб хъизаналъе гьарула дица, гӀагараб ракьалде щулияб рокьи, умумуз нахъ тараб гьаб авар калам нилъер хъизамазда кӀочон тогеян. Гьаб сагӀат нужеда цебе бахъизе буго ГӀахьвахъ районалъул мугӀалимзабазул къокъа. Гьез нужеда бихьизабизе буго «БахӀарас бахӀарай тӀаса йищи». Къабул гьабе. Рокьуца бухӀулеб керен цӀорозе кьеларищ иццул лъим гӀахьвалазул яс? Лъим гьекъон цӀоролеб керен батани, магь-гьекъе гӀолилав кӀалги чӀван дуца. Къаси гвайги бугин ГӀашурал кӀодохъ, гвайдулъеги вачӀа гӀолохъабигун. Балагьги вачӀина ахӀун вугелъул, ункъо-щуго лачен цадахъги вачун. Анаби барай берал чӀерай, магӀарул берцинай бицинищ дуго? Анаби барай берал чӀерай, магӀарул берцинай бицинищ дуго? ХӀатӀида тӀадай, гӀинда цӀодорай, дир гӀашикъаб кочӀолъ рехселищ дуго? ХӀатӀида тӀадай, гӀинда цӀодорай, дир гӀашикъаб кочӀолъ рехселищ дуго? Чтоб сердце билось учащённо, давай отправимся в Ахвах. Узнаем, молоды ещё ль мы или отгуляли в женихах. Тряхнём-ка юностью в Ахвахе и вновь, как там заведено, свои забросим мы папахи к одной из девушек в окно. И сразу станет нам понятно, в кого девчонка влюблена. Чья шапка вылетит обратно, к тому девчонка холодна. Листва шуршала, словно пена, светила тонкая луна. Мы долго слушали, как пела «Горянка», сидя у окна. Нахъ босе дир салам, дица бетӀер къулула, бахӀарчияб халкъалъе хвел гьечӀел гьунаразул, дур васазе, ясазе. ГӀакъван гӀагараб тӀалъи, гӀакъван гӀумрудул кири, гӀакъван гӀагараб тӀалъи, гӀакъван гӀумрудул кири. ГӀелмуялда къалабарал, хӀилмаялде руссарал, къадруял гӀадамазул нигӀматал гьарзаял ракь. Машидабги кеде кьураб, бацӀцӀадаб къуват кьураб, заманалъ жанив гӀураб, ГӀахьвахъ босе дир салам. ГӀахьвахъ гӀагараб тӀалъи, ГӀахьвахъ гӀумрудул кири, ГӀахьвахъ гӀагараб тӀалъи, ГӀахьвахъ гӀумрудул кири, гӀумрудул кири, гӀумрудул кири. Сонги жакъаги гьикъулеб буго кинацаго цодо узож щибила. Цодо узож — зона отгонного животноводства. Хасалил мочӀлъузда гӀумру гьабулел гӀадамал, гьезул лъимал. Цебе тунойилан абулаан жеда. ХӀасил калам. Ниж ккола мугӀрул тун авлахъазде рахъарал магӀарулал. МагӀарул яхӀги, махӀги, магӀарул мацӀги цӀунизе бокьун, бицине бокьун, магӀарул мацӀ къеркьолел ругел гӀадамал. Бицине ккола битӀун. ГӀемераб суал букӀуна, стон кин букӀине магӀарул мацӀалъ? МагӀарул мацӀ бициналъул хӀакъалъулъ цӀалел цо кечӀ. Цо пуланаб росулъ гӀаммаб ишалъе гӀадамал данделъун мажлис букӀана. ГӀадлу-низамалъул бицен гьабизе цо хӀаким вахъана халкъалда цеве. Цо кӀиго ракӀчӀараб рагӀиги абун, эс графиналда къалам кӀутӀана, кӀалбакъван лъаларо, къечон лъаларо, лъим тӀагӀинчӀого гъос рагӀи абичӀо. РагӀанаха цинги гӀенеккаралъухъ гӀундузе баркал кьолеб цо доклад. Гьеле гьеб докладги дихъ гӀенеккарал бицина гьабсагӀат дица нужее. ГӀенеккеле, прошу, тише, там бокӀнилъ. Нилъ здесь гьадинго данделъун гьечӀо. Дида районалъул руководствоялъ важный цо задача цебе лъун буго. Нилъее, товарищал, первый разалда росулъ дисциплина къваригӀун буго, къваригӀел гьечӀого болтать гьарулел лодералги выгнать гьаризе руго гьаб жакъаялдаса. ЗАГС гьабичӀого, молодёжь цоцазда къочун рихьуге. Къаси киноялде жена гьечӀого, живго вачӀарав муж виччазе гьечӀо. Гьединаб букӀана хадубги кӀалъай. хъацин чӀвана гьесие цо активистас, амма мажлисалда щур-щур букӀана. Щиб мацӀалъ кӀалъалев вугев дуйилан, дирни ракӀ гурхӀана бигавуласда, бихьулищ, рахьдал мацӀ кӀочон тун гьесда. Гьебни кӀваричӀоан гӀурус мацӀниги гӀадамазда релълъун лъан бугебани. Лъазе икъбал кьеге нилъер лъималазда магӀарул рахьдал мацӀ Дагъистаналдаго. 78 школа, батӀи-батӀиял районал, щибаб районалъул жиндирго гӀадат, нижеца кидаго иргадал лъималазда гьеб бихьизабула. Гьале жакъаги ГӀурадесеца кӀачилан абула гьелда, магӀарул мацӀалда тӀимугъ. Балагьараб мехалъги, бихьараб мехалъги, нилъер лъималазда кколеб батила, тӀимугъ бигьаго гьабулеб жойилан. Гьеб бигьаго гьабулареблъи лъазе, нижеца цо-цо лъималаздаги бихьизабула, жакъа гьанибги бихьизабизе бокьун буго тӀимугъ гьабулеб къагӀида. Балагье нуж. Гьанже киналго балагьеха кӀач гьабулеб къагӀидаялъухъ. ГӀезегӀан къоги бихьун, захӀматги бихьун гьабулеб кӀач букӀана, гьаб ахираб заманалда курткаби цогидаб ретӀун кӀачал гӀодоре рехун руго кинацаго. Цо дов зожалъул хӀаракатчагӀи. ХӀалае ратулел миллат цӀунизе. 20 район цолъун цо хъизан гӀадин. Гьале жакъаги ниж цере рахъунел. Миллатги цӀунулел, мацӀги бокьулел, Расулил кучӀдуца куркьбал рижарал, ВатӀан хиралъизе халкъгун рукӀунел, гьале жакъаги нилъ данделъун гьанир. ВатӀаналъе гӀоло, халкъалъе гӀоло хвезе хӀадуралги гьале бахӀарзал, намусгун гӀаданлъи рекӀелъ тӀегьарал, ккаралъуб яхӀ цӀунун, цӀадулъеги унел ниж. Авар мацӀ гьечӀони, гьечӀо дир миллат, рухӀияб бечелъи ва маданият. Умумуз ирсалъе тараб хазина теларо нижеца, малъила даим. Дагъистан тӀегьаги цӀиял хъизаназ, хъизан тӀегьазеги лъимал гьареги, гьарурал лъималазе гьуинлъаги рахьдал мацӀ. Рагъидал хӀубода гьулакалги ран, гьуинаб макьида кьижаги лъимал. Кинидал мокъида къвал эбелалъ бан, берцинаб хъизангун хутӀаги даим. Гьале гьабун бахъана тӀимугъ. Дуехун исяб бикамесед бихьулищ берцинлъи, кверал щулалъаги, гьадинаб хӀалтӀи гьабурал нилъер умумул, огь, кинаб гьунар, кинаб кверзул махщел, меседилал устарзаби рукӀарал нилъер умумул, нилъер умумузул букӀарабщинаб ирсги, мацӀги, гӀадатги, гӀамалги кинабго цӀунизе Аллагьасул кумекалдалъун хӀалкӀваги нилъеда. Сверизае! Баче! Лалабазул зузуй, зурмадул къвакъвай, къаликь абулеб хъуй, хъат чӀвалеб гьаракь, пандрида ахӀулел МахӀмудил кучӀдул, гогьал гӀолилазул гӀанчӀал кьурдаби. КечӀ кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, квен кьурайги мун, эбел, кечӀ кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, кечӀ кьурайги мун, эбел, квен кьурайги мун, эбел, гьа, их кьурайги мун, эбел, хур кьурайги мун, эбел, бакъ кьурайги мун, эбел, къотӀ кьурайги мун, эбел, гьа, их кьурайги мун, эбел, хур кьурайги мун, эбел, бакъ кьурайги мун, эбел, къотӀ кьурайги мун, эбел. ГӀумру кьурай мун, эбел, гӀалам кьурай мун, эбел, лъикӀлъи кьурай мун, эбел, хинлъи кьурай мун, эбел, гӀумру кьурай мун, эбел, гӀалам кьурай мун, эбел, лъикӀлъи кьурай мун, эбел, хинлъи кьурай мун, эбел. ГӀадамал цойги руго, цохӀо мун тӀукӀай гьечӀо. ГӀадамаз дуца кьолеб хинлъи дие кьоларо. ГӀадамал цойги руго, цохӀо мун тӀукӀай гьечӀо. ГӀадамаз дуца кьолеб хинлъи дие кьоларо. ГӀадамал цойги руго, цохӀо мун тӀукӀай гьечӀо. ГӀадамаз дуца кьолеб хинлъи дие кьоларо. Баркала, баркала, баркала нужее. Нижер концерталъухъ гӀенеккаралъухъ. Кьеги нужее талихӀ, тайги нуж чӀаго, ракӀал меседилал дагъистаниял. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Миллатги мацӀги бокьулел, гьебги цӀунулел. Салам нужеде, гӀагараб Шамилил район, борхатаб Хунзерил тӀалъиялдасан. Къабул гьаре. Машгьурал шагӀирзаби, улкаялда рагӀараб, Расулил ватӀаналъул салам дуй, Шамил район. Устарзаби гӀемераб, гӀалимзаби камилаб, маданият бокьулеб, Салам дуй, Шамил район. Ракьуб хӀебда, хӀорода, мугӀрул каранда цураб, цӀорой хинлъи рекъараб. Салам дуй, Шамил район. Басриял къадалгицин къадруялда цӀунараб, КъахӀиб гьоор машгьураб. Салам дуй, Шамил район. КӀудияв имамасул, бахӀарчилъи рехсарав ХӀамзаевасул ватӀан. Салам дуй, Шамил район. Киналго мацӀ бокьулел, гьаб сверуде руссарал хундерил тӀалъиялъул салам буго нужеде. Дир хъизан, дир хъала. Щибаб хъизаналъул буго жиндирго хасаб тарихги, гьеб кӀодо гьабулеб къагӀидаги, байрамалги. Нилъ магӀарулалги ккола цо кӀудияб хъизан. Роол гьаб гьайбатаб моцӀалда тӀобитӀулеб буго магӀарул мацӀалъул, нилъер гӀаммаб хъизаналъул байрам. ГӀадамазул ракӀалги аваданлъизе, нилъерго рахьдал мацӀги цебетӀезе, изну кье гьаб кӀудияб байрамалда гьитӀинабго бутӀа лъезе нижер Хунзахъ районалъул къокъаялъе. МагӀарулал руго Дагъистаналда, Гъуниб мегӀер бугел, АхӀул гохӀ бугел. АхӀула гьезул цӀар ЯхӀас ва РухӀас. ЧӀухӀула дун йигин магӀарулай. АхӀула гьезул цӀар ЯхӀас ва РухӀас. ЧӀухӀула дун йигин магӀарулай. МагӀарулал руго Дагъистаналда. МагӀарул мацӀ бугел цӀар тӀадегӀанаб. ТӀадегӀанав Аллагь цӀуне аварал, арал къарнабазул къадару босарал. ТӀадегӀанав Аллагь цӀуне аварал, арал къарнабазул къадару босарал. МагӀарулал руго Дагъистаналда, рагъал гьаруна гьез чагьал соролел. Шамилил хвалченги Расулил кечӀги гьечӀо кӀочон тезе дуниялалда. Шамилил хвалченги Расулил кечӀги гьечӀо кӀочон тезе дуниялалда. Шамилил хвалченги Расулил кечӀги гьечӀо кӀочон тезе дуниялалда. Дир магӀарул рагӀи, дир гӀагараб мацӀ, дуда жаниб дунги, дир гьаб рокьиги, дуда жаниб чӀухӀи, дуда жаниб къартӀ, дуда жаниб бухӀи, дуда жаниб яхӀ. Дир магӀарул рагӀи, дир гӀагараб мацӀ, рекӀелъ къараб цӀерда цӀаял ракулеб, яхӀалъул къебелъухъ къачӀан бацӀцӀараб, къвакӀарал умумуз ирсалъе тараб. АхӀулеб буго кечӀ магӀарул мацӀалъ. ЦӀабуцӀул нагьабахъан бахъанин гӀужалъ. Щун буго тӀадбуссун нексияб саби. Цадахъ Рогьде вахун вуго ХъахӀабарасулъе. ХъахӀлъи балеб буго рокьул тарбазда. Рогьде вахун вуго ХъахӀабарасулъе. ХъахӀлъи балеб буго рокьул тарбазда. Расул ХӀамзатовас каранда лъураб квер дуниялалъул рекӀеда буго. КӀудияб бакӀ гьечӀо ракӀ гуронани, кӀудияб ракь гьечӀо рокьи гурони. АхӀулеб буго кечӀ магӀарул мацӀалъ, цӀа буцӀцӀуна бакъан, бакъанил гӀужалъ. Руччабазул бищунго тӀадегӀанаб борч росабазул лъикӀал, хӀеренал лъудбилъун рукӀин буго. Гьаб ихдалил бакъалъул хинлъи, недегьлъи бугеб, мугӀрул чабахъил иццазул бацӀцӀалъи, тӀокӀлъи бугеб, ЦӀолокьодул гъветӀалъ гӀан кьалаб гъварид риччалей, кьурабаз мугӀруз гӀадин, рекӀелъ щулалъи кколей. ЦӀолокьодул гъветӀалъ гӀан кьалаб гъварид риччалей, кьурабаз мугӀруз гӀадин, рекӀелъ щулалъи кколей. Хъизан-рукъ гӀуцӀулаго, жиндего регӀуларей, лъимал гӀезарулаго, макьу рахӀат лъаларей, ракьалда бакӀлъиле дун, гӀодоб хӀетӀе лъоларей, зобазда рагӀиле дун, цо рагӀи абуларей, ракьалда бакӀлъиле дун, гӀодоб хӀетӀе лъоларей, зобазда рагӀиле дун, цо рагӀи абуларей. Эркенлъиги гӀакъида, ВатӀаналъе ритӀухъ хъай, берцинлъиги сабурай, сабруги гӀадатияй, магӀарул чӀужугӀадан мун лъун йикӀине къваригӀ, къваричӀо тӀокӀаб тӀолъи дие гьаб ракьалда тӀад, магӀарул чӀужугӀадан мун лъун йикӀине къваригӀ, къваричӀо тӀокӀаб тӀолъи дие гьаб ракьалда тӀад, магӀарул чӀужугӀадан мун лъун йикӀине къваригӀ, къваричӀо тӀокӀаб тӀолъи дие гьаб ракьалда тӀад. КочӀоца гӀумруги, гӀумруялъ кечӀги, цоцаца хьихьизе хивал буго дир. Нужее кучӀдул ахӀизе изну кьеларищ дие? Дие бокьулеб миллат, хириял магӀарулал, нужее кучӀдул ахӀизе изну кьеларищ дие? Нужее рокьи кьезе, нужее рохел бикьизе бокьун буго дида ин, гьарула, къабул гьае. Нужее рокьи кьезе, нужее рохел бикьизе бокьун буго дида ин, гьарула, къабул гьае. Дуниялалда машгьураб миллаталъул яс ятун, дун цӀакъ чӀухӀарай йиго, дун цӀакъ йохарай йиго. Дуниялалда машгьураб миллаталъул яс ятун, дун цӀакъ чӀухӀарай йиго, дун цӀакъ йохарай йиго. ГӀагараб Хунзахъ район, дие хириял ТӀанус, нужер ракӀазулъе нух бахъизе кӀвелародай. ГӀагараб Хунзахъ район, дие хириял ТӀанус, нужер ракӀазулъе нух бахъизе кӀвелародай. Нужеде дир рокьиялъ лъуна кочӀода кукӀбал, кочӀолаб гъасда цӀаги дагьабиги гьеле гьана. Нужеде дир рокьиялъ лъуна кочӀода кукӀбал, кочӀолаб гъасда цӀаги дагьабиги гьеле гьана. Дун мугӀрузе ритӀухъай, гӀадамалги хирияй, магӀарул халкъ дидаса разилъи, гьеб дир мурад. Дун мугӀрузе ритӀухъай, гӀадамалги хирияй, магӀарул халкъ дидаса разилъи, гьеб дир мурад. Дун мугӀрузе ритӀухъай, гӀадамалги хирияй, магӀарул халкъ дидаса разилъи, гьеб дир мурад. Боржина дир кечӀ зодоб, щела гьеб цӀвабзазухъе, Аваристанин ахӀун, бала ракӀалде ахӀи. Боржина дир кечӀ зодоб, щела гьеб цӀвабзазухъе, Аваристанин ахӀун, бала ракӀалде ахӀи. Тарихалъе тахлъурал, тарихалъе дуллъурал, хунде цебиялда свине кванищ камлъуда, хунде цебиялда свине кванищ камлъуда, болмацӀалда рухӀ гъура, гъункиялда яхӀ лъура, хунде тӀалъиялда тӀокӀин качӀищ иццазда, хунде тӀалъиялда тӀокӀин качӀищ иццазда. ДугӀрумаханил кӀалде кӀалъана улкабазда, дур цохиялъул къоде хъацан бана рагъазда, дур цохиялъул къоде хъацан бана рагъазда. Тушбабазул рухӀ унел ХӀажимурадал лъуна, хӀакъаб ВатӀан цӀунулел ЦӀумазул цӀун букӀана. ХӀакъаб ВатӀан цӀунулел ЦӀумазул цӀун букӀана. Унго хадур мацӀалъул бацӀцӀалъиялъул лъарал, дур кочӀол бахъаналъул хинере ичӀел гӀорал, дур кочӀол бахъаналъул хинере ичӀел гӀорал, дур каранда куцарал кицӀабазул камиллъи, духъан халкъалъе чварал жирабазул пасихӀлъи, духъан халкъалъе чварал жирабазул пасихӀлъи. Адабияталъе цо дур гъварилъи, маданияталъе цо дур борхалъи, тӀогьо-майданлъараб дур магӀаруллъи, гӀумру алжанлъараб ахир хьиндаллъи, Хунделил свери сиялъул тӀалъи. ТӀадамалъиялъе гьечӀеб ритӀухълъи, тӀадамалъиялъе гьечӀеб ритӀухълъи. Ассаламу гӀалайкум. Авар мацӀалъул мугӀалимзабазул анлъабил руцӀеналъул гӀахьалчагӀи. Дица цӀадги базе хъумулъ халат гьабиларо, баху МухӀидинова лъалари чиги нилъеда гьоркьов ватиларо, анлъабил нухда буго гьалъ гӀуцӀулеб гьаб жакъасеб руцӀен. Хаду-хадуги гӀемерал гьединал руцӀеналги гьабизе, гьалъие сахлъиги кьеги, тадбирги кьезе, кумек гьабизе нужееги тавфикъ кьеги. Дун вакиллъун гьавулев вуго жакъа нижер гьудуллъи-гьалмагълъи, къокъаялъул нухмалъулев МухӀаммадов Ибрагьим Гинчуевичас, нижер къокъаялъул рахъалъан Бахуе кьезе баркалаялъул кагъат. Гьаниб гӀемераб жо хъван буго, цӀадги базехъин буго, дица такрар гьабизе бокьун гьабила абун жо. Баркала загьир гьабулеб буго дур свак тун, магӀарул маданиятги абадиятги цӀуниялда тӀад гьабулеб жигараб хӀалтӀиялъулъ, хасго рахьдал мацӀ цӀуниялда лъолеб хасаб бутӀаялъулъ, къокъаялъул гӀумруялда гьабулеб гӀахьаллъиялъулъ сахлъи кьеги, рекӀел мурад тӀубаги. Гьудуллъи-гьалмагълъиялъул къокъаялъул нухмалъулев Ибрагьим Гинчуевич МухӀаммадов. Квирачин дур как чурюги. Давай. Ма. Тархъуялда мугъ цӀураб, Каспиялда къол бараб, дир берцинаб гьайбатаб тахшагьар МахӀачхъала. Ракьли къуват цӀунулел, къали бертай бугъулел, бахӀарчиял васазул руссе мун, МахӀачхъала. Дагъистаналъул чӀухӀи. Ассаламу гӀалайкум, хӀикматаб район! Шамилил цӀар кьураб, цӀар борхат ккураб, авар миллаталъул бечедаб тадбир, анлъабилеб руцӀцӀен къабул гьабураб, гьобол-гьудуласе бахъун ракӀ кьолел, азарго баркала, бахӀарчияб халкъ, тӀолго дуниялалъе баракат щварал устарзабазул ракь чӀахъаги даим. Гьаб ракьалда рижарал, жидер баракат щварал, нилъеда цадахъ гьечӀел гӀалимзаби-бахӀарзал занаби гӀемер руго, рехсон хӀалго кӀоларо. ХӀал алжаналъубе ккун мунагьалги чураги, чи-чи рикӀкӀун нилъее шапагӀатлъиги щваги. Гьале нижги къокъа тах-шагьаралъул хъахӀал маккалилан цере рахъунел, цохӀо хъизан гӀадин цадахъ данделъун, авар мацӀ малъулел мугӀалимзаби. Ва гӀалайкум салам, макказул къокъа, къадру тӀадегӀанал мугӀалимзаби, магӀаруллъиялъул тӀолго берцинлъи нужее сайигъат гьабулеб буго. Рорхатал щобаца макъан тӀамила, тӀогьолал байдаби бусенлъун чӀела, авар гӀолалъ нужер рекӀел ургъелал жаниреги рачун, рачахъун ина. Шамил районалъул цӀар кӀодо гьабун, гьанире щварал нуж рохун хутӀаги, дир хъизан, дир хъала ахӀиялда гъоркь рахъая нуж цере, мугӀалимзаби. Таргъуялда мугъ цӀураб, Каспиялда къола бараб, дир берцинаб гьайбатаб тахшагьар МахӀачхъала. Ракьли къуват цӀунулел, къали бертай бугъулел, бахӀарчиял вас. Гьаб щиб ахӀи-хӀур, ясал? Гьаб щиб ахӀи-хӀур нужер гьаниб? Я! Уссана, вала, уссана, уссана. Дие гӀодоб чӀезе бакӀ кьеларебищ, ясал, нужеца? Гьале. Сваквазеги сваквана. ЛъикӀ вуссарав, дада. Баркала, баркала, дир хириясал. Дица нужее сайгъаталги рачӀана. Гьанже. Вай, щиб дай бачӀараб? РачӀая, Мая, Мая, нужее. Нужее гьаб цояб. Воре, дие щиб босара? Гьал нужее. Вай. Гьанже йищун гьитӀиналъеги. Гьале. Гьелеха, гьелеха. Гьай, гьай, баркала, дир гьай, дада, дир гьай, баркала. Мариямго йихьичӀищ нужеда гьаниса гӀебеде? ЙихьичӀищ? Я. Гьале дун гьанигум. Ва, гьале, гьале, гьале. Гьанигу хири. Гьале, гьале, дир мокъокъги ячӀин йиго гьание. Дуйги ха дица босараб сайигъат. Берал къанщия, берал къанщия дуца, гьале, дуе чупа-чупс. Дида баргъичин ккун букӀан. Баргъи. Кидагойищ дуца гьаб жо дие босулеб? Гьале цо дийгоги босана, дунгоги къварилъичӀого вукӀине. Ва бабай. Гьале, гьале. Босана. Гьая. Гьая, ясал, гьая. Гьанже гьадаб нилъер гӀакдал ккараб къисмат рагӀанаха дуда? Вала, рагӀана. Вала, рагӀана. Гьалеха, 12 бер буго рокъоб, цониги ясалда кӀун гьечӀо, гьадаб бацӀица чӀвараб гӀакдахъ балагьизе. Гьалеха, дица дуда гьаранаха, дир хирияй, гьарана. ЦогӀаги цо вас гьавейилан дие, гьеле гьебцин бажаричӀо духъа. Я, дир хирияв рос! Кинабго гьеб дуда бараблъидал бугеб. Кинабго дуда бараб. Бекьаралда релълъараб гурищ магъил жо бижулеб? Гьа. Бекьаралда рекъарабила хуриб жо бижулеб. Гьа, лъикӀин, лъикӀин. Гьа, бабай. ГӀодочӀа, гьани, гӀодочӀа. Бекьаралда рекъарабин бижулеб. Та, инкубатор. Бракодел. Инкубатор. Бракодел. Инкубатор. Бракодел. Инкубатор. Бракодел. Щибилел ругел? Гьаща, щибниги гьабулечӀо, хири эбел, гьадинго гӀолохъанлъи ракӀалда щвезабулеб букӀана. Гьа, гьеб бегьилин, дир вас, дунги цо ячӀун йикӀана радалиса нахъе балагьулей йиго гьал цӀоро берал. Сункиниги гьечӀо, кирго ратичӀо. Гьанир нужехъаги хутӀун гьечӀищел ячӀун йикӀана. Ягъари, кир гьалъул гьал цӀоро берал рукӀунел. Гьай, гьолокь бакъ бахун къватӀир хун йикӀанищ мун, хири эбел? Я йикӀинчӀи ятанани кир а? Гьале. Хирияй эбел, гьале дур цӀоро берал. Вай, дир хӀалчӀахъа, дир берзул канлъи, тайги эбелалъул дие мун, сах-саламатго тайги. Баркала, дир вас, баркала. КӀуди баркалайин дуе. Вагь. Гьанже щиб гьабилеб? Гьаг. ЧӀая, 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 чӀезабе, чӀезабе. Гьаб щиб нужеца гьабулеб жо? Гьале ватана, ватана, дада. Ватана. Ватун рагӀула гьазда. Ва, гӀархъида гъоркь ватана, дада, кьижун. Ав щивгӀаги нужеда ватарав ва гӀархъида гъоркь кьижун. Точно, цӀогьорни ватин, вухьинеги вухьун вачана гьанив. ЦӀогьорилая. Унха. КинавгӀаги ав. ЦӀогьорилай, гьанив цевегӀан вачӀая, гьанив цевегӀан вачӀая. ЦӀогьорищ гьав, щив гьав вугищали, нилъ гьаб сагӀаталъ балагьилин. Агьа, щибгӀаги дай балагьилин. ХӀадурун ругищ нуж киналго? Аб бачӀунараб лъикӀ хӀалъ бухьун жосаб тӀад букӀараб. Ле, чанги чи рещтӀараб бакӀ буголи гьаб, амма мун гӀадин гьедин гӀажаибго вачӀарав чи цониги вихьун вукӀинчӀо дида. Ассаламу гӀалайкум! Ва гӀалайкум ассалам! Ясал, кверал риче гьасул, кверал риче. Агъари, нужеца гьасда гьабулищ щиб? ЦӀай цо дургӀан. Бихьулищ цо азде? Унха. Кверал риче. Ватарав лъида? Дида ватана вухьинеги, дица вухьана. Цо йикӀарани хадир дандия яц бихьиланха нижеца нужее гьабулев вукӀарав жо. Дицаго вичила. Дуцаго виче. Вичилаха. Гьа. ГӀодов чӀая, бахӀарчи, гӀодов чӀая, гьанив гӀодов чӀая. ГӀодов чӀая. Мая, мая. Гьабги босе, ножо-ножорго хӀалтӀи гьабизе рахъал, ясал. Дун ккараб бакӀ щиб? Ле, вас. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Мун кин гьанив ккарав чи? МагӀарул мацӀалъул гӀуцӀиялъул учительзабазул данделъиялде ине вукӀана, цо бакӀалда кьижун ккарав. Гьале гьанив дур. А, талихӀ ккун буго дуй. ЦӀар щибила дуда кколеб? Дида цӀар Чанахъан. Дида цӀар МухӀаммад ХӀажияв. ЦӀакъ лъикӀ цӀар. Аман гьаб бригадани цӀакъаб бугоан, вац, дур. Вала, бригадани буго, вала, щай букӀунари гьеб. Ясал! Гьанир рачӀа, ясал! Ясал! Чан нухалъ дица нужеда абураб, нилъехъе тӀаде гьобол вачӀараб мехалъ, гӀондокьал гӀадин дураса раккун, гьаниса раккун рукӀинчӀого, нужер-нужер ишазда рукӀайилан. РукӀинчӀо хадада, рукӀинчӀо. Нужер-нужер хӀалтӀуде ая. Хехго. Гьая, биция, Чанахъан. ЦӀакъ лъикӀаб ферма бихьула дур гьаб. ЛъикӀаб ферма. Шамил районалда цӀар рагӀарав фермер ватила мун. О, фермерилан абуге, къулгьуде хъвад, фермерасул ясазе тӀаде ккалилан абе. Гьа. Гьая, гьале, гьаб кӀудияб бригадалъул начальникги хани йиге. Амма гьал ясаца нечезе гьавула дун. Я ва дуе росулъе гьолокье щвезе бегьуларо, гӀиси лъимаца ахӀдала, дулейила, ясазул дада вачӀине вугила, дулейила, хъахӀал макказул дада вачӀине вугила ахӀдан тулар. Нич нечезавулаха, нечезавула. Гьай, дир ясалги баракат хале. А, ва гьедин гӀаги батаги. Дирай хӀанкъва айги, хӀанкъва! Ва, гьале дир хӀанкъваги ячӀин йиго. ЖужахӀалъул цӀа дуе. Гьале гьадинаб ихтилат кеп букӀуна нер гӀумруялъ. Нечолила гьав. Махсар. ЧӀухӀизе ккараб бакӀалда нечолила гьав. Гьале, гьадинин икӀуна. Гьале, нилъехъа гьоболги вуго рещтӀун. ЛъикӀ вачӀарав. ЛъикӀ ятарай. Дица цо квен-тӀехалъе жо хӀадурилин. ХӀадуризе бегьила, хӀадуризе. ЧӀая, чӀая, хӀадур ругея, жеги хӀадур ругея, чӀая цо. Гьанже бачине ккола диеги дир гьале гьай мокъокъалъиги. Разияв вугищ мун, Чанахъан? ВукӀинайищха? Мокъокъги алжаналде ккун вугелъул. Гьо, бачия. Я вахъа, я вахъа, я Чанахъан! Ясал, сверизаве! Сверизавун! Эла, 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 гьанже, эла, эла, лъугӀизе! ГӀемерал кьурдизе бегьуларо. Гьанже кияра дир ай мокъокъ? Гьа, гьанже гьав нилъер гьобол вакъунги ватила, къечонги ватила. Гьанже гьасие кваназе жоги кьун, лъикӀаб хӀала чехь цӀезегӀан гӀорцӀизеги гьавун, лъикӀ гурищ гьав? ЦӀакъ лъикӀ, цӀакъ лъикӀ, кинабго жо хӀадурун буго, рилълъа. Гьанже рилълъаха нилъ, гьанже рилълъун лъикӀ нахъа рокъор кваназе. Рилълъая, рилълъая, рилълъая. Вахъая, бахӀарчи. Щобазул тӀогьисан тӀерхьун унеб моцӀ, тӀерхьун унеб моцӀ. РатӀалъизе щолеб щобил замана, щобил замана. Щобазул тӀогьисан тӀерхьун унеб моцӀ, тӀерхьун унеб моцӀ. РатӀалъизе щолеб Гьая, кваназеги кванана, гӀорцӀизеги гӀорцӀана. Вилълъая, вилълъая, вилълъая. Гьанже гьанивги чӀолев ватичӀунани, щибха дуда гьабилеб? Гьанже баркалла дуй гьоболлъиялъухъ, дун вахъина, гьанже нужеца виччанани. Я, дир вас, гьанивги чӀолев ватичӀунани. ЛъикӀаб ферма буго нужер. Буго, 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 лъикӀал ясалги ругин абе. Я, дир вас, гьанивги чӀолев ватичӀунани гьанже, гьаниб чӀараб хӀетӀе гьанибго хутӀаги, я Аллагь, дур, дуе нух битӀаги, я Аллагь. Амин. Гьанже гьеб дугӀа къабуллъилеб батилаха. Дуй сахлъи. Вилълъа, вилълъа. Дуе нух разе. Мун гьанихун гуро, дубехун буго къватӀихун нух. Лъа. А рокъохун гуро нухго лъалеб гьечӀо асда. Лъа. Гьале, гьавги нухда регӀана. Хирияб чӀужу, гьание ячӀая, гьание ячӀая, гьание ячӀая, гьание ячӀая. Дир хӀисабалда гьадав Чанахъанас берлъун бугила ккола нилъер гьай гьитӀинай ясалда. ГьитӀиналдайищ? ГьитӀиналда, гьитӀиналда. Бабай, рукъ цӀун кӀудиял ясалги рукӀун, гьеб жо данде кколароха. Дицаги гьебго жо бичӀчӀизе гьабулеб букӀана гьесда, амма гӀин тӀамичӀоха. Бегьизего бегьуларо. Бегьуларо, валла, бегьуларо. Къазецин биччаге. БитӀараб буго. Щай дагӀбадулел ругел, дир лъимал? ГӀодой чӀа, эбел. Щиб букӀинеб, эбел, гьада цо Чанахъалес нилъер гьай гьитӀинай ясиго рекӀее гӀун. Гьанже гьесда бичӀчӀизабунаха, кӀудиялги цере рукӀун гьитӀинай кьилайин абун, гьесде цӀакъ рекӀее гӀечӀоха гьеб. Вай, дир вас, киб хъван бугеб гьеб? Дида бихьичӀоха цониги гьедин хъвараб жо. Рукъ цӀун ясал руго, цин гьей ина хадур цоял, цойгидазе нух рагьаралъун ятайги гьеб. Воре, ургъичӀого, иш цебе бихьизабизе ккола. Нижеца абулеб жо абуна, рагӀиги къотӀана, хабарги тана. Дица дирго рагӀи ккола. Нужеца щиб кьуниги, кӀудиязда гӀин тӀами кидаго кьочӀое босизе ккараб жо букӀана. Балагьилинха нилъ гьанже. Бихьулищ азул рай? РагӀул цӀакълъи бихьуларищ азул? Унха, ай цере ругел ункъайго я цееса инегӀан, дун йикӀин кколел рагӀула гъуя херлъизегӀан. Унха, бакъвазе бараб бакь гӀадин цӀунизе ракӀалда батила азда дун. Унха, лъикӀлъи азул рагӀиялъул. Вагь, цо лъикӀаб хӀал бихьулеб гьечӀо дида. Гьал гӀолохъабиги цо сихӀруялде ургъел ругин ккола. Балагьилинха, лъица Дица щал махсаладе кколел ругищал нилъ. ЦӀакъ балайла дун нужухъ. Хал гьабун бихье, жамагӀат. Цеве вачӀа. Гьанив вачӀа. ГьабсагӀат цее ячӀине кколин ккола дидой. Гьанищха ячӀине? Гьани. МахчӀа гьабсагӀат. Ай, кида ккана? А ячӀуни йигищха, Шамил, гьани? Заман балеб буго тӀаде гьаб совет хӀукуматалъул хӀалтӀухъаби ккелалде хехаб гьина абихъале. ЦӀодорго, цӀодорго, са ячӀун. Ле, чанахъан, цо нилъеца къабихӀаб иш гьабулеб бугин ккола дида. Ай, кигӀаги ячине. Илдаса ана гьанжа. ШаргӀалъ къватӀи ячине юха тӀадехун. Затерян реалда ячине вилълъа. Алъул сихӀ-махӀго гьечӀогур ай хванадай. Холе гӀадина жо йикӀинчӀо цо. Нечон къватӀи, нечон къватӀи йигодай. Лъаларо, ятизе рес буго, цо ваккизегӀаги вакка. ТӀаде яхъине. Мун цӀодорго вукӀа. Квахъала нахъаса. Ма вакки жанив. Гьаб нилъеца бур иш, нормальный иш буша? Буго, буго, чётко ин бу. Лева, гьадай гуро! Бихьилин дица дур хӀал, чанахъан! Суризавила дица мун гьаб Шамил районалдаго! КъабихӀал жал гьаризищ нуж гьанир рачӀун? Дица гьабила дуй! Щив гъов дуца дах вукӀарав? Вихьи гъов цо дур гьалмагъ! Дица суризариларищха нуж? Гьеб гьабизищ нуж нижехъе гьоболлъухъ рачӀун рукӀарал? Хъурумсахъал! ТӀасалъугьа, кӀодо, гӀайиб гьабуге. Йокьун ккана хваясди. Йокьун ккани, кьварун абун рачӀине ккола кьейин абизе. ЧӀужу йокьун тарай гӀоларо. Гьелъие рукъ базе ккола, эбел-инсуе хӀурмат гьабизе ккола, гьелъие сайигъат босизе ккола, хадубги гӀемер-гӀемерал рукӀуна гӀумруялъул мухъилал жал. БичӀчӀанищ? БичӀчӀана, гьеб кинабго тӀубазе буго. Валлагь, лъаларо, гьадин дуца гъой хъамун йикӀарни, щибдай гъоб дир васас абилеб букӀараб? Бугониги, цо божилъи гьабизе бегьулев гӀадав васги вихьулев вуго. Дица дуй кумек гьабила, вилълъа, мунги абертаде хӀадуризе, дицаги хех гьабила. Дуй баркала. Сахлъи кьеги. Берцинал, гьайбатал гьал бахӀаразе талихӀаб гӀумруги гьарула дица. Сордоги къогигӀан рекъарал гьази, бищун лъикӀаб гӀумру гьарула дица. Гьаб гьоцӀогӀан гьуинаб батаги нужер гӀумру. Гьаб гьоцӀогӀан гьуинлъаги нуж цоцадай. гьарула рохел. Дица бахӀаразе гьарула сахлъи. Къоял халалъаги, хабар къокълъаги, талихӀаб къисматалъ сверун къвал байги. Вере, бахӀарав! Киналго ахӀула нижер берталъе. Сверизавун, бахӀарав! Хасихъе раккарал дир рокьул тӀугьдуз, дир рокьул тӀугьдуз. Ихдалил саринал ахӀулел руго, ахӀулел руго. Хасихъе раккарал дир рокьул тӀугьдуз, дир рокьул тӀугьдуз. Ихдалил саринал ахӀулел руго, ахӀулел руго. Гьаб дир гӀишкъуялъул гӀажаибаб гор, гӀажаибаб гор. Дурго бидабазе гьесулей йиго, гьесулей йиго. Гьаб дир гӀишкъуялъул гӀажаибаб гор, гӀажаибаб гор. Дурго бидабазе гьесулей йиго, гьесулей йиго. Дир тӀелхазда хчараб гьимира гьани, гьимира гьани. Бакъул чӀораз дургин кьал ахӀилебдай, кьал ахӀилебдай. Дир тӀелхазда хчараб гьимира гьани, гьимира гьани. Бакъул чӀораз дургин кьал ахӀилебдай, кьал ахӀилебдай. Дица вокьулилан дуда абуни, дуда абуни. Доб къункърабазул тӀел нахъбуссинебдай, нахъбуссинебдай. Доб къункърабазулилан дуда абуни, дуда абуни. Доб къункърабазул тӀел нахъбуссинедай, нахъбуссинедай. Дица вокьулилан дуда абуни, дуда абуни. РагӀаби ТухӀбат Зургаялъул, Макъан ГӀаббасилалъул. ТӀогьол байдабазгун берричал рохьаз берцинлъизабураб баракатаб ракь, рорхатал мугӀрулгун гъваридал кӀкӀалал, сангараллъун чӀараб чӀухӀараб хъала, хъахӀмаккал гӀадинал ясаз гвангъараб, Дагъистан чӀухӀарал васаз къачӀараб, къункърабазул тӀелгун дорее рикӀкӀаде, рикӀкӀен цӀакъ гӀемерал бахӀарзал араб, умумузул гӀадат гӀодоб рехичӀел, гӀадлу-низамазул хъизамаз ккураб, гьудуллъигун вацлъи гӀахьал гьабулел, гьуинаб каламги кванил сурпаги кидаго наслабаз цоцазухъе кьолел, кьейги нужер щибаб рокъобе даим, хъизан-рукъ рекъараб ракълилаб гӀумру, пашманаб, магӀилаб ургъалил хабар, авар гӀоралъ босун аги эхебе. Росу жамагӀат! Киналго ГӀалил бертадул сухӀбаталде, ахъа майданалде гьоцӀире киналго, киналго! Ле! Вале! Росу жамагӀат! Гьай, лаззат! Зурмихъанасеги къолохъанасеги бакӀ ккезе гьаб бакӀалда. Гьурре! Гьай-гьуй! ГӀодор чӀа, гӀодор чӀа, хӀурматиял. ХӀурматияб росдал жамагӀат. Жакъа гьаб нилъер бертин хадуб ккун гьабизе нилъ къватӀир рахъун руго ГьоцӀалъе, кванана, гьекъана. Гьанже нилъер аслияб мурад буго бахӀарасулги бахӀаралъулги кьурди. Рази ругищ нуж? ХӀурматияб росдал жамагӀат, хӀурматияй бахӀарай, хӀурматияв бахӀарав. Нилъер магӀарул росабалъ цӀунун батараб, цо-цо росабалъ жибго хутӀараб гӀадат буго. ГӀолохъанаб гӀелалъул гьабулеб ишалъул, бертадул, бахӀаралъул, бахӀарасул гӀумру, батӀи-батӀиял бутӀаби гӀиял бетӀергун данде кколел. Босе, гӀиял бетӀер, гьанибе. БахӀарав, бихьулищ дуда гӀиял бетӀер? Гьаб гӀиял ботӀрол руго батӀи-батӀиял бутӀаби: гӀундул, берал, мацӀ, нодо. Гьалъул магӀна буго нилъер умумуз абулеб, цӀи гьабулеб ригьиналъе, бахӀарасеги бахӀаралъеги бищун къваригӀулел жал ругин берал. Я Аллагь, гьал берал нужер ратаги цӀодорал. Гьал берал нужер баракаталъе, лъикӀаб ишалъе, бихьизе кколарелде балагьичӀого хутӀайги, цӀодорго цӀунайги гьал берал. ГӀундузул абуни, гӀундул бахӀарасеги бахӀаралъеги кьун руго къваригӀел гьечӀеб хабар гӀинда рагӀичӀого букӀизе. Гьеб хабар рагӀарабго рекерун, хӀалакун, хӀисабаб босизе лъугьинчӀого, гӀиндаса жанубе араб рагӀи батаниги, хӀарп батаниги, гьелъул магӀна босизе. Хадуб абила цо кӀиго рагӀи мацӀалъул. МацӀ буго гьуинабги кьогӀабги батӀа бахъизе лъалеб. МацӀалъул аслияб бутӀа буго къокъаб калам. Адабалде, хӀурматалде, рокьуде, лъикӀалде гуронани, жиндица кӀал рагьизе кколареб. Гьелдаго цадахъ кӀиго рагӀи абун тела нодоялъулги. Гьаб нодоялъ къимат кьезе буго бахӀарасеги бахӀаралъеги. Ай гьаб хъизамалъе, тӀаде рачӀарал гьалбаз, гьудул-гьалмагълъиялъ, гӀагарлъиялъ, нагагь гьаб нодо букӀун бугонани, гьелъул магӀна босизе буго росдал жамагӀаталъги. Гьелдаго бан гьаризе бокьун буго бахӀарасеги бахӀаралъеги гьал гӀиял ботӀрол аслиял бутӀабазул гьабураб магӀна кьучӀде босун жидерго гӀумру гӀуцӀизе. Рази ругищ? ХӀурматиял бахӀарав, бахӀарай. Гьанже зурмихъан пуй, къолохъан кьабе лъазабулеб буго бахӀарасулги бахӀаралъулги кьурди. Гьорре! Гьоп, гьоп, гьоп! Щибилая? БахӀарав анила. Викъун. Вагь! БахӀарасул гьудул, ахӀе гьаб бакӀалде. Кив вугев бахӀарасул гьудул? Гьанив вилълъа. БахӀарасул гьудул ГӀабдулжалил. Дур гӀайибалдалъун бахӀарав ана викъун. Нижер магӀарулазул умумузул гӀадат буго гӀайиб ккарасда гӀакӀа лъолеб. Дуда буго гӀакӀа. Цо кьарияб хӀелекоги, чӀагӀдал хъабаги. Векере босун гьаб, бахӀаравги вачун щвезаве гьаб бакӀалде. Так, хӀурматиял росдал жамагӀат, бахӀарай. Дур ракӀ чӀезе бегьула гьев бахӀарав нахъвуссун вачӀине вугелъи. Гьелдаго цадахъ бахӀарав викъунилан бертин чӀезабизе рес гьечӀо нилъер, гьаб бакӀалда бертада вуго бахӀарасул эмен МухӀаммадги эбел Жавгьаратги. Бачи гьазе пуй! Гьорре! ТӀе, тӀе, тӀе! Гьарай, гьоррай! ХӀал чӀахъаги нужер, хӀал чӀахъаги. Гьанже расани гьабун гӀеларо цо лаззатаб магӀарул умумузул макъамгун кечӀ ахӀизе ихтияр кьолеб буго. РачӀа цере Зарипатги Наидаги. ТӀе, зурмихъанасе, къолохъанасе, гӀолохъабазе. Гьай, лаззат! Хъат кьабе, ясал! Воре хъат, воре хъат, кӀал-гьацӀил цӀайги гьал нижер берцинал мусудузул. Гьай кие, бахӀарасул эбел. ХӀурматияв тамада, дие бокьун буго цо дирго бахӀаралда кӀиго-лъабго рагӀи абизе. Бигьуларищ? Валлагь, бегьилаха, щай бегьилареб? Нужер гӀумруялда баракат лъеги, дир яс. 100 сон цадахъ бан рохун рихьайги. Лъиего мисалаб хъизан лъугьайги. Васал-ясал гьарун, цадахъ херлъайги. Ой! МагӀарда Оре, хатӀбай! Чанил тӀинчӀадай, тӀолго ясалазулъ тӀаса йищарай. Дир багӀараб месед, дир хъахӀаб гӀарац, рахӀмат-баракаталъ дуниялго цӀурай. Амин! Амин! Ясал, тӀокӀав чи гьечӀищ дир бахӀаралдехун цо кӀиго-лъабго рагӀи абизе? Валлагь, ратила, валлагь, ратила. Гьая, ПатӀимат. Гьаб рахьи дица бала дуе якьадалъе. Рукъалъул къуб цӀунарай, къватӀул харбихъ сан гьечӀей, заррун беццай, заррун гӀенкъай лъугьайги, яц, дур гьай нус. ЛъикӀ гӀенекке! Жиндир гьабулебщинаб дуда бараб бугей йигехъе гъой, дуца цӀунун хутӀайги Аллагь, баракат бугеб лъугьайги гьезул хъизан. Жавгьарат гуро, гӀайиб ккана. БетӀер чӀахъаяв тамада. БетӀер чӀахъаяв тамада. Бегьиларищха? Бегьиларищха? Нусилан согӀаб рагӀи, яс абулелъ хисулей, дуе хӀурмат-адаб бугей, ятаги яцай дур нус. Амин, амин, амин. Ой. Дурго балагье гьанже. Чвахулеб буго. Так. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияв тамада. Гьале дур тӀадкъайги тӀубазабун рачӀана ниж. Ва гӀалайкум салам. Цо суал буго дуе. Дуда кин ватарав гьав бахӀарав? Кваназеги гьавун ва гьекъезеги гьавун лъикӀалъ хьихьун ватана. Гьединал умумузул гӀадат гӀодоб толареб гӀолохъабазул къадар гӀемерлъайги магӀарухъ. Рилълъа, босе гъоб хӀелекоги, чӀагӀдал хъабаги. ТӀезур михъанасеги къолохъанасеги, гьазул гуч гьечӀони бох босун бажаруларо. Гьаб сагӀаталда лъазабулеб буго бахӀарасулги бахӀаралъулги кьурди. Пуй! Баче! Ана! Оп! Гьоре, гьас, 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 опа! Вахун бахӀарав! О, ана, ана, ана! Гьай, лаззат! Рохун магӀарулал! Гьай, лаззат! Оре, Жавгьарат, МухӀаммад! ХӀалчӀахъаги, хӀалчӀахъаги нужер. Кин ккараб расани, рекӀей гӀунищ? Так, гьудулзаби, цӀадги базе байбихьулеб буго. Гьанже нилъеца гьал бахӀаразе баракатги гьарун, цо лъел цӀезе ани киндай букӀинеб иш? Лъим гӀадаб тӀокӀаб, роцӀараб батайги бахӀаразул гӀумру. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Всё, всё, бачи, бачи. Цадахъ рилълъа къватӀире.